Istor Lulu hag ar maligornig. Skrivet ha treset gant Olivier Ar Gall. Ar mintin-mañ en deus kaet Lulu ur maligornig. Pegen moutik out-te! Da belec'h ez ez 'ta? Pignat a rez war ma fenn? Paouez 'ta, hillig a ra. Pok a rez din? Oh nann, erc'h! Ur pok gludennek. Goût a rez n'on na da vamm na da dad. Kas a ran ac'hanout d'ar gêr. Daou ! Un, daou, tri, stagit ma d'ar c'hi. Treuziñ a ra Lulu geot uhel ar jardin. Arabat kaout aon, tost erru omp. Ne vez ket pell ur maligorn morse eus ur pezh mell penn saladenn.